spons, double tip, gunting, dan tisu. Mari kita mulai. Get started. Ini sponnya ya. Ini udah aku bentuk. Aku mau membuat squishy semangka. Cara kedua adalah kita pakai double tip ya. Kita lingkari di seluruh spons. Ini guys, udah aku kasih double tip. Tinggal kita kasih tisu, kita lingkari. Ini udah jadi ya. Ini udah pakai tisu dan setelah itu kita warnai ya. Hai guys, ini udah jadi ya tisunya. Ini udah aku warnain. Ini udah jadi ya.